Kgwedi ke ya Phupjane mme ke kgwedi ya batjha Afrika Borwa. Re bona batjha bana le diphephetso tse ngata mme re dutse re shebisane le batho ba baholo ba tshwanang le Ntate Thuso Motaung. Re tlo sheba diphephetso tsa batjha ba dilemo tsa ho feta le diphephetso tse shebaneng le batjha lemong tsena tse re leng ho tsona. Mme re dutse le Ausi Rethabile, re dutse le Lady Soski, nna la ka lebitso ke Thabo Mokone. Re hle re qale ka Ausi Rethabile jwalo ka motho ya etsang dithotokiso tse buang ka diphephetso tse shebaneng le batjha haholo mme a kgalema haholo tse ding tsa dintho tse leng hore batjha ba di etsa ba feta ho tsona. Ausi Rethabile, hona le mona moo botsang hore na ebe re ka beha molato ho mang mathateng ana e re leng ho ona. Hona le ntho o e boneng, o bone eng ha o sheba diphephetso tse batjha ba leng ka hare ho tsona lemong tsena tse re le ho tsona? Ke lebohela monyetla ona ko fuweng. Ke ka re ke motjha, taba ya pele ntho tseo ke di bonang ke tse amang batjha. Ke motho a ratang ho tsepamisa maikutlo haholo dinthong tse hlaelang batho ba bang. Ke motho a ratang batho. Jwale ha ke bona dintho di se hantle ho ya ka nna, ke utlwa bohloko. And ha ke sheba ke bona hore ha hona batho ba buang ka yona ntho ena e nkutlwisang bohloko e amang batho beso. Ebe ke a ngola. Ke na le tshepo ya hore mohlomong hona le motho ya ka arabang a tla ka tharollo ya potso ena e ke nang le yona. Hore ke iphumane ke ngotse thotokiso eo ya hore na re ka beha molato ho mang. Ene le hore haholoholo mohlala dintho tse etsahallang batho ba batshehadi. Hona le motswadi ya ka reng ho ngwana hae mohlomong ntate hona poemeng eo thothokisong eo hona le mo ke reng ngwaneno wa ngwanana o ne a nang dilemo tse 16 hwana o batla fela ke hore a itswele a ikele monateng a lo keteka, empa mme wa hae o ile a re ho ntate wa hae ha mo kgalemela a re a dule ka tlung a etse mosebetsi wa sekolo. Mme wa hae a re tlohela ngwana ka tsamaye. Hona le ntho tse jwalo malapeng a ileng hore motswadi e mong ha le ka o bontsha ngwana tsela, e mong o re tlohella ngwanaka. Batswadi ka bobedi ha ba dumellane ka tsela ya ho hodisa bana ba bona. Hona le ba bang dikerekeng kapa le society mo eleng hore ha re kgone hore ha ke bona hore ngwaneno o tswa tseleng ke ye ho yena ke lo mmontsha hore ha o etswe tjena. Hoba matsatsing a hona jwale ntho ya hore ngwana wa moahisane ke ngwanaka e kare e shwele. Jwale ke tshaba ho mo eletsa hobane ho tla tloa hothwe o eletsa ngwaneno hobane o mmonela kapa o monela la. Khaitsedi ya ka re ke kene mono ha o qeta ho bua yona taba ena ya khudiso ya ngwana. Re ngwana o hodiswa ke setjhaba. Empa matsatsing ana a re leng hona ha o sheba ntho di fapane le nakong tsane tsa rona mane mo teng motse le metsana ba aiba mo ba ne ba tsebana batho ba phela mo ba ne ba tsebana e re ko etsetse mohlala fela ka sebaka seo ke tswang ho sona mane rates ntate ne le mosuwe hloho mono hono sina motho ya sa tsebeng ha principal hono sina motho ya sa tsebeng bana ba principal hono ho sina motho ya sa tsebeng hore moruti nyeo o teng mono hano ka re ke ha moruti Sebego batho kaofela ba ne ba tseba hore na ha moruti Sebego ke o kae, ha moruti mang ke o kae, ha teacher mang ke o kae. Le nna ntse ke kena sekolo ne ke tseba mo ma teacher a dulang teng kaofela. Jwale hona o bolela hore batho motse mone ba ne ba tsebana ba bile ba tseba hore bana le maponisa o no tseba re ponisa lena le dula jwalo ka ho fapana. Jwale kana go hono o le bonolo kana go ya rona hore ba tswadi ba kana go eo ba khaleme ha o tsama mana o ska tsuba pelaka hono sina bana ba tsuwang pela batho ba baholo hono sina bana ba sunanang pela batho ba baholo hono sina bana ba hakanang o fumane ba hakane pela batho ba baholo ba ne ba tshaba batho ba baholo a o butua ka le ka jeno le na la makajeno o na le bana ba bararo bana ba bahlano a tsubi pela mme
ho hang o tshaba o tsuba pela mme o tshaba le ho nwa jwala pela mme ho no ho sena bana ba nwang le jwala pela batho ba baholo. Tate Mtau dilemong tsena tse rolong ho tsona tjhe nnete fela ke hore nakong e fetileng ke dintho tse leng hore ne di sejwa ka leihlo leno empa dilemong tsena tse rolong ho tsona rona batjha bana ba le tjena ha o le ka tlong ebile batswadi ba hao ba tla go kgothalletsa hore ngwanaka ha o so qala ho jola o go jwetse ha o so qala ka nnete o bona hore ona le ntho e tshalang bophelong ba hao ba kgothalletsa puisano pakeng tsa bona le ngwana. Jwale ha ile re sheba dintho latla ka mogodi etsahalang hana vele tjena le diphephetso tse leng gore tobana le tsona tsa batjha ba leng hore ba ima ba sa le class dilemo re shebile diphephetso tse tshwana le tsa bana ba sebedisang dithethefatsi ha ba ile sekolong e le hore molato o qadile ka batswadi hore ba fe bana tokoloho eno ya hore mohlomong bana le qeto bophelong ba bona kapa mohlomong phoso ke ya ngwana. Ke tlanka jwalo ka mpotsa potso jwalo tsena ka o felecta di shebisa ho batswadi hobane mokgwa o tswa ntlo kgolo o ya ntlwaneng. Batswadi ke re ho wena nako nyane yona o qetang go bua ka yona ya marato ya hore jwang batswadi ba bane ba re na o kile wa sheba mane ha Mofokeng mane nako e fetileng batho ba nyetsweng ka nako ha o ka ba botsa hona jwang bane ba tseba lelapa la bo motho ba ratanang le yena bane ba tseba hore mo ke hamang mona ke ratana le nyeo bana ba mo jwalo ka o fapana bane ba tseba jwale le motswadi nako ngwana re ha o sa sheba mane ha moruti mosiana ha o sa sheba mane ha nyeo man bana ba mono ke bana ba itshwereng hantle ke bana ba tswang ka meso ke bana ba yang sekolong a se bana ntho tseno kaofela tseno batho nako eo o no o tseba hore na o utlwana le mang ke ngwana mang boitshwaro ba hae ke boitshwaro bo jwang amang a mathata e leng hore a bakela hore bana ba tswetsileng ba morao tje batjha ba kene dithethefatsing ba kene nnotahing ka segahla se phameng ke taba ya lelapa ne ke re hle ke kene mo re santse re dutse dintlheng ya lelapa ya hore malapa a mangata batswadi ba iphumana ba hlalana mme tlhalanong eo e ama kgodiso ya ngwana e re ke tse mohlala mona mo tla fumana ngwana moshanyana o hola ntle le ntatae o batla le sebakanyana le yena mme ha bone mohlala ho ntatae hobane ntatae ha yo bakeng sa kgodiso mme ngwana eno ha hola o hola ana le tsela e fosaetseng ya ho sheba bophelo mane mo a qetelang teng a re nka ya dithethefatsing kapa nka etsa bonokwane hore ke tle ke phele hobane a sa bona ntatae pelae ntlha eo ya lelapa le kopaneng le tileng ntate Motaung e bohloka o le o kae ho thibela mathata a ne re shebaneng le ona ka jeno a batjha a dithethefatsi a ntho a nnotahing. Monna mopresidente Nixon wa America ha tla hapa dikgetho tsa hae o ile hapa dikgetho ka o bua ka taba ya malapa a re nna ntho a pele e ke tlang go shebana le yona kwano America mona ke taba ya malapa gore malapa e bona a bopang le setšhaba malapa ko ona a bopang setšhaba ha malapa a ferekane malapa a tarakane malapa a se hantle ha ona ro ka kgona go bopa setšhaba seno sa malapa a jwalo jwale bothata bo leng teng ntho o qetang go bua ka yona gona jwale kwano mona go rona Afrika Borwa ke yona ntho o qetang go bua ka yona dipalopalo di a bontsha gore bana ba bangata ba hola ba sa tsebe bontata bona bana ba bangata ba hola ba sena baetapele ba le bontata bona ka matlong jwale o bua le nna o tsho jwalo ebile ba ke etsa mosebetsi o ka reng o nakong e fetileng re le ra bitsa batjha re tlo bua le bona re bitsitse bana ba bashimane fela baneng ba neng ba le teng mono ba 281 ha ke le bane ba neng ba le teng ba re neng re bua le bona 281 bana ba 162 ha ba soka ba bona bontata bona ba soka ba bona le hanyane fela ha ba ba tsebe lo ba tseba 162 ba bang ba re ntate ke mmone ke mo qetetse ke le motse 4 le motse 5 e mong yena o re
nna ha botloa ntateng wa ka ha ke batle le hore ke bue ka ena jwale ko fa palo ya bana bana ba ile ra fumana hore ba phela le bontate le bomme ka tlung baneng bao ba neng ba le teng kaofela ine le bana ba i4 fela hara bana ba 281 ke le teng mo ile nna buang ine le bana ba baka ba neng ba dula le ntate le mme ntate le mme bothata bona bo qetang go bua ka bona ke bothata bo bogolo kwano ka ro Afrika Borwa ntwe nngwe e leng a re bakela bothata bona ke HIV and AIDS bana ba bangata ba ile ba sala ile di khutsana bana ba bangata ba ile ba sala ba se ba sa tsebo rena ba phela le mangwe ke ntwe tlamile gore e etsahale ke ntho ya bohlokwa hampieno o buileng ka yona ya malapa le lapa ke lona le theyang setšhaba ka ntle go le lapa a ona setšhaba ha re bue ka ena ya moraorao ya dipolao tsa basadi ke bahlankana ba bona kapa ke batho ba bontate ba tumelaneng le bona re bone diphalopalo tsa moraorao di bontsha hore boholo ba batho ba basadi dipolao tsa bona ke tsa batho ba tumelaneng le bona bo leng hore ho ile a hlaka hore boholo ba bona ke mohlomong ke mohlankana hae kapa ke monna hae jwale ntate Motaung re fumane hore e ka re na le batjha ba halefileng haholo ba basenyana beleng ga se le bahlankana kgalefo ena ya bona ba intshetsa ho balekane ba bona ba intshetsa ho dikgarebe tsa bona o nana nthweno e qadile kae qadile pakeng tsa hore na ngwana o hodisitswe jang ona na le batswadi kapa e qadile puisanong ya sakanya ba teng pakeng tsa motswadi le ngwana khudiso ke ntho ya bohlokwa ka tselema ka tsa ngwana ya holelang mo senang dintwa teng hana ntwa le tikoloho e ngwana a phelang ho yona tikoloho e ngwana a phelang ho yona e tla o jwetsa hore ngwanenwa bophelo ba e botla tsama jwang le metswalle e ngwanenwa a ban le yona e tla o bolella hore na ngwana yenwa o holela sebakeng se jwang e re ko etsetse mohlala hona le sebaka ke mpa ke le bala fela buka ke neng ke bala mme ke mongodi e mommane ona tswa ka mona ka Texas mongodi enwa hona le mo neng ho bolaelwa khora ba qeta ho bolaya motho ba monka ba molahlela mono o na le morunyana mono ya ba tsatsi le leng banka jole ke tla tabeng ya tikoloho ya ba tsatsi le leng banka masela kore le selele le holo ha di le lesweu le holo ba le kenya morungona ba mona mo moru ba la khara moruna ba le ala khara moruna le sela le holo nkare seila ke be fela seila e tshwe kolwadi na o tseba hore ka moraba ba le seila yeno mono ha hona stopo ba ileng ba kopana le sona mono ha hona motho ileng ba fumana a bolaetswe mono hobane bana ba nkile seila ba ikentse kharamuru e tshweutwa ba yala kharamuru ono ba tlosa le hola ha dilene le lekana mo ba be ba ala nthu bohlweki batho ntwe hlwekileng ba e tshaba bana ba tshaba ho ya mono lo so o hlwekile ba tshaba ho ya mono ha o ka sheba batho ba qeta ho bolawa ba lahlelwa kae morung ba lahlelwa mo le nditsila teng ba lahlelwa morung ba lahlelwa kae mo le mfe le bana motho a qeta o bolaya ngwana o mo lahlela mo o keke wa fumana ngwana a lahletswe ka hara Johannesburg Stadium man bankile ngwana ba mo lahlela ka hara stadium mo Johannesburg bo botala ho thire fumana stopo sa ngwana ka mo le khana ho bani ho hlwekile mo mo ho linditsila teng mo ditsila di leng teng ke mo kopana le mathata sheba makeisheng a rona ho jwang ditsila tsena di ama bana ba rona ha ba bone ntho e ntle hobane ho ditsila ha ba bone ntho e ratehang hobane ho ditsila ha ba bone ntho e bohehang hobane le metsi ya rona e ditsila ke batla re ke ritle a o se re thabile le wena Dikeledi ntlheng ya choice dikgetho tse re di etsang rona re le batjha hona le batjha ba holang ba ntse ba sena batswadi
fela ho ntse ho le thata jwale motho a etse kgetho ya hore ke batla ho ba ho itseng bophelong, ke batla ho itwanela. Ho ba le motho a nkang kgetho ya hore hobane ke imetswe ke tla batla tselanyana e ka reng e khutshwanenyana fela ya bophelo e leng siko ha ile hantle bophelong. Ke tla kena di blessing bontate ba baholo ba mphe tjhelete, ke tla kena dithethefatsing, ke tla di kgetho tse re di etsang haholo re ke shebise ka bathong ba banana ba bomme. Ho bohlokwa ho le o kae ho hlokomela o se re thabile le soski di kgetho tse o di etsang qetong ya gore qetel ho isa bophelo ba hao moo batlang boeteng. Yo ke potso e boima empa ha ke tsebe haebe ke tla sitelwa motho ka ho quota ntho e ke tlo e buang. Lentswe la ntate Modimo hona le mo le reng bomme ba baholo ba rute bana ba banyane tsela. Ke dumela hore hona jwale re na le ntho e ba e bitsang ka hore ke feminism, ha ke tsebe hore na e hlalosa eng ka Sesotho. Fela ke batho ba bomme ba emeng ba lwanelang batho ba bang ba bomme ba re ba be le tekano le batho ba bontate. Ho ya ka nna hona le mo ke fumanang bothata ka yona hobane ba bang ba bona ba ipitsa morena ke motho e motona. Ha o tla o ipitsa hore morena ho hlakile hore motho e mong e motona ha o tlo mmona o le ka letho go ba o morena. Ho ka se kgone ho phele potse pedi ka sakeng. Jwale batho ba baholo ba bomme ba tshwantse ba nke bohato ba rute bana ba tlang hona jwale hobane ho senyeile ha ke le motho e motshehadi. Ntho ya pele ke e jwetsang ke hore ngwanaka tshwantse o batle monnana le tjhelete a sebetsang. Ha ona motho wa mme a tla reng ho ngwana hae ngwanaka pelo ya monna eo wa etse ba e jwang ha kgenne ke motho a jwang ha kwatile o tshwara maikutlo a hae o jwang wa lwana ke motho a kokobetseng a nka nako a mamelang maikutlo. Ha hona batho ba bomme ba baholo ba re ruta ntho eo. Re nka ka ntle thakeng tsa rona ka di ntho tseo ba fitileng ho tsona ho lo etsala tjena ha ke etsa tjena ya ba o hla tjena ke tlo ruta yona ntho eo le ha isa nepahala empa ka hobane nna ha ke a rutwa ka tlung ke tlo enka e nepahetse hape ha wa e bona ha ke a e bona le ka tlung jwale ke tlo enka e nepahetse e be nna ke a e tsamaisa. Ke bua ke le tjena ke hodisitswe ke batswadi ba ka ba le ba arohana ne se ke na le dilemo tse 20 ne ntse ke ipatla hore na ke mang ke dumela eng ke eng ke batlang ho etsa ka bophelo ba ka. Jwale ha bayo ho la fihla nako mo ene hore bobedi ba bona e mong le e mong a ikela mo ya nteng ka sala le bana beso ba bararo ba ntlhatlhamang ke etsa eng. Bana ba shebile ho nna ba lla bosiu o se re thabile mama o kae o tsamaile ka baka la ka ntate o kae o tsamaile ka baka la ka batho bana ba qabantswe ke taba tsa bona. Jwale ke nna ke setse ke tlamile ke phuthe bohlaswa ke bontshe bana tsela. Ha Modimo a ne a le siko bophelong baka nka be ke ipolaile ke ka makgetlo ke le ka o ipolaya ke bona ho buima. Ke hopola ka tsatsi le leng hona le ntate mong wa lekgowa a nkemisa ka koloi ke lapile ke tswa sekolong ke ne ke sa tsebe ntho tsa thobalano ka nako eo a re ho nna nka o fa dikete ke nka o fa sekete hore o tlo robala le nna. Ha ke nahana hore ha ke na letho le ke tlo le jang sekete seo se tlo nketsetsa eng empa ho ba le ntho ka ho nna e reng ha isale ke hodiswa ke batswadi ba ka le ha ba arohane ntho e ba mphileng yona lefa la hore ke ithate ke tsebe mo ke tswang teng ha ya ka ya tloha ka re ke lapile ha ona taba ke tlo mamella tlala ena ke mamelle bohloko bona hore ntho ena e ke batlang ho ifihlella ka bophelo ba ka ke ifihlelle ke le ka furalla fela ya ka ha ke a mmona ntate o ka itsamaela ha ke fihla roomong mone ke dula teng ke a fumana notice ya ho bolela hore tshwantse o tswe ka mo ke lo dula kae ke tle sekolong. Ntate Modimo la nketsetsa tsela ha ke tsebe jwang tsatsing lona leo ka ba ka fumana bodulo bo botjha mo ke patalang tjhelete e nyane. Ntho e ke le kang ho hlalosa gore dikgetho le diqeto tseo re di nkang ka nako tse ding ha ona batho ba leng pela hao ba ka o tshiyetsang ka nako tse ding o tshwantse wena o ipatlele yona ka bo wena o e batle botebong ba pelo ya hao. Nna ke le ka ya ho Modimo ke ena la nthusa hobane ke ne ke itematsa ke bona hore ke imetse ho boima ba motho wa mme ho ja mohlomong ke na le abuti me mohlomong o na tla nkela a nthusa ho jara boima bona bo ke kopaneng le bona ba bana beso ne ke itsheya ka mahare ke batla bohloko bona ba moyeng mohlomong ke butlise nameng hobane
ba moyeng bo hana ho fola bonyane ha bo lenameng mona ke a kgona ke nke ho honyana ke nne ke shebane le bona ke bo fodise bo fole empa ba moyeng bo boima bo dia ho fola hobane haholo bo hloka motho ya tlatlang a tlo tshela ho hongwe empa ha motho yo wa lesiko ha ona ntho o tla etsa ha o mamela taba ya hae kwana ke potsong ya hao ke self discipline ha o mo mamela o utlwa mo thabile bua o disciplined ke hore self discipline ya hae ke yona e mo fileng kgetho e nepaetseng a ileng a etsa ka letsatsi leo kgetho e nepaetseng hobane hona le ntwe modimo o re fileng yona o bile tabe kgolo ha o bua bile o re wena no itshetlele modimo hona le ntwe kgolo e modimo a ifileng mang kapa mang lefatshe mona ho sa kgathaletse o sutleile kapa ha wa sutleya ke kgetho ke kgetho ya hao gore o tsama le mang ke kgetho ya hao gore o nwa le mang ke kgetho ya hao gore o palamisa mang ka koloing ya hao ke kgetho ya hao gore na o batla o palama koloi ya mang e ne le kgetho ya hae tsatsi leng gore na o ya kena ka koloing eo kapa ha ke empa ka baka la self discipline a etsa kgetho e nepahetseng nna ntho ke hlokometseng a boholo ba nako ke taba ya hore ha o kgathaletse hore na o tswa lapeng le jwang ke yona ntho e tletse ke ikgothatsa ka yona hore ha ona taba hore na o hotse o na le batswadi ka bobedi na ha ona taba hore na o holetse tshotlego e kakang empa qetelong ya letsatsi ke kgetho ya hao hore na o batla hore o etsa leng ka bophelo ba hao ke bua tsena le nna ha ene ba ke la ka etsa kgetho e fapaneng le kileng ka enka hantse ke tla ke hola ha ke nana hore le nna ka be ke kgona hore ke dule mona ke bue le batjha ba bang hore o ntse ka kgona hore ka nka kgetho ka etsang phapang bophelo ba hao hana vele jena re iphumana re le tlasa kgatello ya social media dikgokahanyo tsa setjhaba mo eleng hore tla bo bona banana ba bangata ba nkile dinepe ba le mawatleng ba le Mauritius ba tsa male bo mamang o nahana ntho tseno di tlile ha bonolo ha o tsebe rona motho yo no fihlile jwa mona ha o tsebe mohlomong le rona o tsamaile le mang empa re iphumana le re kgatla sa kgatello ya hore re batla o phela bophelo bo eleng hore re bona bo etsahala social media e leng ntho e ke boneng hore le televisioning e leng ntho e tsang hore e susumetsa diqeto tsa batjha ba bangata hore ba nke diqeto tse fosahetseng tse sa tlo ba tswela molemo nakong e tlang jwale ke nana mohlomong ha re ka leka hore re fokotse ho nka tsela e bonolo hobane ntho engwe ya sebeletso mosotho o na sa buima ka hana re le hlokwana la tsela le fumana seretseng jwale tlamile o sebeletse ntho ya hao tse tlang di tunusitse tsona ha di wa tseba ntlheng ya kgetho ke ne ke shebisa ka ho lona jwalo ka batho ba bomme fela e re ama le rona ba hlankana ya re ama ebile e batla ke utlwa pale tsa lona di batla di re fa mohlala wa hore ho ka nna wa e ba bima haholo bophelong empa ntho eno ya kgetho e bohlokwa ke hotse le bana beso mme a hlokala re le banyane haholo ke le firstborn batho bene ke na le bona ka nako eo ba nka tsela ya bonokwane ya ka drop out sekolong ka lokela hore ke lo sebeletsa ke le ngwana ke sebetsa hobane ke le ka nka kgetho ka nako ya hore ke batla ho ba ho itseng bophelong batho bano ba ka nako eo ba ne ba bona ke nka kgetho ya hore ke batla ho ba ho itseng ba nka tsela e potlakileng ka jeno boholo ba bona ba ka tlasa mobu boholo ba bona ba tjhankaneng boholo ba bona ba bang ba bona ha re tsebe ba o kae ke nna eno ke kgona ho bua le batjha radio ke le ka etsa ho no ho se bonolo ho no le bima ke tlisa taba ya kgetho hobane motjha mametseng hana jwale ya shebileng hana jwale o pakeng tsa hore anke qeto ya hore ho hobe ke 2020 ho hobe ke etsa jwang ke inehela ho bontate ba baholo ba mblesse kapa ke inehela di groupung tsa ho rekisa ditetefatsi makeisheneng ke rekisetse ke bolae bana ba batho ba batso hape ka nyaope ke ba re hore nna ke phele o na le kgetho ya hore ha o ka bona sennepe sa hore o batla ho ipona o le kae bophelong kgetho ya hao ke mane mo e matlafalang teng wa bona nakong ya ne fitileng ha rona re hola re ne re sena television ena ene le si social media elisi jwale hona jwale tsusumetso engwe ya dintho tse ngata tse etsahalang o ka ya America o ka bala dibuka hona le buka ke neng ke bala ya What's Wrong with Being Black e tla o jwetsa ka social media e tla o bolella ka television hore batho ba bangata ka jeno ba batla ho phela bophelo ba television
batho ba bangata ka jeno ba batla go phela bophelo ba leshano ba bo social media ba bangata ka jeno ba batla go phela bophelo ba gore nna nka ba le koloi nna nka ba nakong yane rona nakong e re hotseng ka yona phephetso e ne le teng ho rona e ne le taba ya thuto education e ne le thuto ne re batla go taba ya thuto bana apartheid e ne re tshwere go no le thata o le thata jwale re batla re na le eng re na le common enemy ya gore re lo kena sekolo mme o dima re lo kena sekolo jalo re batla go ba bontsha magwana le rona gore rona re keke ra sotle dithethefatsi ne di sengata jalo ka di le ngata akane mafu a na leng teng gona jwale mo re fumane bo HIV and AIDS e ne le mafu a leng siyo ka nako eo bothata bona ba dintwa tse kana mo na leng digenge makeisheneng e ne se bothata mo re neng re kena teng go thujwa ha dikolo o ne o le siyo nakong ya rona nakong ya rona o ne o keke o le moshimane strateng mano a lata ngwanana wa moshapa re le teng rona bana ba sekolo ne re tla o etsetsa moferefere o keke ho hang no ke kwa etsa ntho ta o ke batla go khutlela ntlheng ena ya ya sehlo sa rona hore re tshwa phoso re bea phoso ho mang jwalo ka ha re ne re qala re bule ka batho ba baholo ka jeno ba ineng le batjha mehleng eo mme wa bua ntlha bohlokwa ya hore boitshwaro ba batho ba baholo ka nako eo bone bole jwa ba batjha ka nako eo e leng lona ka jeno ho lahleheng ha tsela ke ha o bone batho ba baholo ka jeno bana le seabo ka tsela e itseng ha re shebe ntlha ya batho ba blessang bana ba banyane bana ka jeno bana ba re ba bitsang di blesser ke bontate ba baholo ba ileng ne le batjha ba gale ke bontate ba baholo ba bonang bana jwalo ka disebediswa tse re ka di fang tšhelete ha o bone batho ba baholo ho thuleng ha bona ka 2020 ba se ba re ngadile re le batjha bana le seabo ho lahleng ha rona ka jeno monna le buile taba ya kgetho wena self jolo ka motjha o buile taba e kgolo ya kgetho ke kgetho ya motho rona o etsa eng le ha o sheba yona taba ena yo qetang go bua ka yona ena gore o fumana bana o sa kene mane wa sheba tshotleo e leng teng hona jwale ya hona jwale tshotleo e fetane ya rona ya pele rona na konyane ya pele yane Yesu mane mo ke tswang teng o no lengwa o no sena ngwana lapa o no lengwa re ne re ja mona ho lengwa ho etsuwang le bana ba tletseng ditrata ka jeno ditrata di tswetse bana ba ne ba se bangata kana batho ba kopang ditšhelete ba kopang ntho ditrateng a go thetse go jetsa nnete re qala go ba bona hona jwale batho ba bangata kana bona Gauteng hona jwale ne ba nkuwa mo banyana mo ba ne ba feta 15,000 to 20,000 ditrateng ba ne ba se ba kalo batho ba phelang jwalo ditrateng hobane dijo di ne di le teng bana ba qetela ba ya mane mo leng teng ka baka la tshotleo bofuma bona bo leng teng gona jwale mo batho ba bo rona ba sa sebedising le mobu le lefatshe mo batho ba rona hore ka jareteng ya a leme a etseng a etse ngwana o lapile hape o ya lema kae hona jwale o lema kae hona jwale bane ho tletse ka nnete ho tletse mme le bofuma bo bongata hona Afrika Borwa bofuma mona e udimo haholo bofuma bo bya mosututsa ngwaneno o lapile susumetsa hana diaparo ntwa pele hana diaparo o hlobotsa hana diaparo o lapile o dula le bana ba bo ba bahlano o dula le bana ba bo hona le ngwana dileng ra mothusa a ke no bua re sebaka ke o kae mma yona mosile ba le 14 ka tlung 14 ngwane wona le 19 years wa ngwanana a setse le bana ba 14 ona le mong hape le mabanyana bona ne re tswa ba thusa le lapeng le bana ba setse ba 9 jwale ngwana a phelang boemong bo jwalo o setse le ngwana wa 4 months
o etsa eng ngwana phela boemong bo jwalo ha ona mo a fumanang dijo ha ona le makeisheneng a rona tsamaiso ha ona di-food bank ha ona di-banka tsena tsa diaparo moo bana ba ka tsamang ba fuwa diaparo ra ba dibanka tsa diaparo makeisheneng gore ha bothata bo le jalo ka bofuma bo le bokana ngwana wa tsamaya o ya mono o fumana diaparo o apara ha re na di-food bank mo ngwana ka tsamang teng a kopara mona ka nnete ke tla fumana dijo ntho e teng e ntle e etsahetseng fela mmusong wa rona e ntle ka tsela e makatsang ke ena ya di-grant wa tswa ho ja mmuso no santse di-social grant nana ne re tla be re le mathateng a makae ka hara South Africa ka bofutsana bo boka ho ja ho no sa tswe di-social grant o nana hore na re ne re tlo ba bothateng bo bokae nakong ya rona ho no sena di-social grant batswadi ka nako elo ke le tsene re kopanye le tse tjena batswadi ka nako yane ya kgale ba ne ba fumana social grant ka mora 3 months mme social grant ya bona ka mora 3 months re go jetse ne le bokae ne le £5.10 kore ne ka ba bo 10 rand ba ne ba fumana 10 rand ka mora kgwedi tse tharo ne re sena tšhelete ya dikgutsana bana ba ba sweu ba ne ba na le mo thweng ke dikgutsaneng ke kwala la tseba ha le hona no utlwa gore mma wa re ke sebetsa man dikgutsaneng ke sebetsa ka ba ne ba ina le yona tshireletso yeno kaofela re ne re dula mo sena motlakase rona re ne re dula mo sena diswiriji hono ho nkuwa mabagete ne le mabagete nako ngwe bile metseng e mo sena mabagete batho ba bo rona ba ya thoteng ne re sa tsebe toilet paper ina e seng le teng ona tsena tse le seng di bitsa ka hore ke di double ply ke di what ply no tla iphumana o le hole thoteng kwa le lejwe lo be lo ba kele mathata o le hole o le thoteng kwana ka jwang bona le ya tseya le tseya batho ba ba hololona le ha ke ra le ntshaba le nahane kwa ntwe ke buang gore bana banda ntate Nhlapo bana ha ba tsebe Nhlapo ke wa itseba taba ye rona mo rona re tswanteng re thabile bona o tsaya monatiba mo rona re tswanteng ne di le siyo ntho tsena tse lona le seng le phela ka tsona hano ja nna hona jwa ke mangwana o ka monkang ka jwang wa re tsamama nthuteng jwa ngwana o ya hana hona jwa lona e re go etsetse mohlala moradi ya ka tsatsi le leng tseleng re ya tsama gore go bontsha ka mo lona le seng le phela hantle ka teng ha monate re tseleng koloi ya shwa Tius no e ba le mathatanyana ka a re ke eme fela ke shebe jwale ke yona o sa tshwarehile ke ngwanana mai mamunta o ra man ya kena mona fela o re fela tshese mo ngwana o la hloleha ho ya jwang a tshaba jwang a tshaba a re jwang a phamisa maoto ngwana la a tshaba ngwana bophelo ba ke bo jwang o sa tlwaetse man bo matlwaneng o sa tlwaetse fela ke tla nthonyena ya tshotleho e leng teng bofuma bo leng teng metseng ya rona bana ba rona ba bangata ka jeno bana ba rona ba bangata ba bang ba tlwaetse dikolo ka jeno ka baka la bofuma bona bo leng teng ba bang ba rona ka jeno ba ile ba tsamaya di-capsule a se re ntho e ba etsang ba batla ho etsa ha ba e batle ba tsamaya ba ithekisa ka baka la bona bofuma bona bo leng bokana-kana ntho e nngwe hape e bohloko e hlaelang batjha hona jwale ke taba ya ho batla ho phela bophelo bo ka hodimo ho ka mo ba tlamang ho phela ka teng hona jwale le na le dikoloto o sekolong so na le sekoloto bana ba rona ba na le dikoloto ba le dikolong banka dikoloto ho na le bana ba na dikoloto mabenkeleng ka jeno na ba re ba ile reka ba blacklist hobane ntho ya pila ile nga yetsa ha fitla university nga fitla college nga fitla kae ko nka sekoloto ba blacklisted rona re qadile phelo re se blacklisted ke khonne o sebetsa hore ke phele ke be seo ke leng sona ke ka di bophelo ke se blacklisted ka jeno batjha ba hona jwale number 1 o qala bophelo a di blacklisted number 2 o qala bophelo a santse a kolota number 3 o qala bophelo a sa ena le bana a ena le bana
a le bo 18 years o sana le bana ba bararo o sana a le bo 24 years o sana le bana ba bo 4 bana ba o qala bophelo rona re qadile bophelo ngwana le sio ha o qala o sebetsa fela tšhelete ya o ya tla o kgona o beya mane o kgona o etsa je ha o ka qala bophelo ka bana ba babedi so o qadile bophelo ka sekoloto o bo kadile bophelo bo ka sekoloto gobane gona jwale bana ba tura ha e ka re le ngwana moshimane gona jwale wa qala bophelo ka o tsamaya o itso ka malapeng a 4 a 5 ngwananyana o tlo o tshwarisa o qala bophelo ka support o na le mga qala bophelo gona jwale ka ke bua le lona gona jwale ka support ere sentse ho lwa hona o peinya ha di sa bewa fa di bewa fatshe ho na le ba bang mesebetsing ya bona ke batho ba batjha ba lekana le lona ba na le dintho tsena tse di bitsang ka hore ke dintho hana le ke tsena tse nkang tšhelete tse ulang tšhelete fela stop order debit ho na le ngwe ba etsang ha o sa patale hantle hana ba ibitsang maintenance ka bona ke utlwa maintenance engwana ba hana ba re ba ba kenyetsa eng garnish order ho na le e mong motjha o garnishing jwalo ka re bua tjena ke lebitso la hae ke thuso garnish gore o garnishing bophelo ba ke o tlo phela jwang o nyala re thabile o nyala ngwaneno ka dikoloto o nyala lady Sosoki o monyala ka dikoloto o a nyala le wena ro batlang o nyala ka dikoloto ha hona mo ya nteng o tlo ba motjha ya frustrated a ke re tle ho lona guys jwalo ka batjha young people ke di percent tse 55 tsa batjha ba qalang grade R ba sa ngole matric kwa na Afrika Borwa 55% of young people be leng hore ba qala grade 1 ha ba fithle matric o tsalang ntate Motaung hore ntwa ya bona jwalo ka batjha gale ene le thuto rona wa tswa ha ile hantle ntwe ya rona le hana ba lenze le thuto ke ka ho di le monga tse tharo tse fitileng no fumana ba rutwana ba bangata ha holo wa university ba ne ba na thuto ya mahala hana ba le tsena sello sa rona le ka Afrika Borwa ke thuto e nang le boleng empa ha o bua ka taba ya thuto e tlase foundation phase ke nana ka ba le go letamelo ho be go motswadi hore na o ba le kabelo e kae thutong ya ngwana hae mohlokomedi wa ngwana tlamela be le kabelo e kae thutong ya ngwana hobana ke re wa tseba hotho e kojwa e sa le metsi ha o bolele hore mosebetsi ha motswadi a le mosebetsing ngwana se lapeng tlamela emele motswadi hore a tsebe hore tlamela etse mosebetsi wa sekolo wa lapeng ke nana ke taba ya hore na wena ha o le motswadi ha o dutse le ngwana ha o le bua ka taba ya sekolo hore na puisano ya ha hore na e tsamaela ho kae hona le ntwe ke tlotse ke utlwa hangata dikolong mona ho ba teacher ba ikgothaletsa ho ngwana sa le tlase dilemong a ntse etsa grade R le grade 1 o tlo mo ruta ho bala o mo balle e be tlwaelo kore e ska bataba ya hore hona le bana be leng hore ana ba le tsena ba ntse ba soka ba tseba ho bala ba le selopeng sa leshome ntho eno e batla e sitisa haholo hore ngwana ka finyella university e bile o qeteletsa sa gadi dibuka empa tsela eo wena motswadi o etsa ntikoloho ya thuto e be ka teng ka lapeng ke nana le kabelo e kgolo hore ngwana o qeteletsa finyelletse sekolong kapa tjhe training kore o trainer ngwana or ke utla ntho buang ka wa bua o qeta o bua ntho engwe e matla empa ke kopa hore ke re hanyane fela ha be ke le phoso re thabile le tampolella o buile ka boleng ba thuto wa bua ka boleng ba eng e re ko bolella hanyane fela nakong e fitileng ha re ne re le dikolong dibakeng tse tshwanang le boqwaqwamane ho nona le ntho eneng e bitswa Ambach School ha re bua ka Ambach re bua ka mesebetsi okay o no rutwa o le teacher jwalo ka ke le teacher ka profession ho tloa mono motsheare re ne re nkua re lo rutwa agriculture re lo rutwa temo re ne re rutwa temo ba bang ba rona ba ne ba nkua ba iswa mane Ambach ba ile rutwa o tea makoloi ho lokisa makoloi ho kore dintho tseno tsa mosebetsi wa matsoho ba ile rutwa ho kenya maplankana matlana a kentswe ke bashebane ba neng ba tswa bo Ambach bona na le a bona ka mona le ditsimo kentswe ke bashebane ba neng ba tswa bo Ambach school ona ho no latwa bona bo lekgotane la kgaso mona ba tlo ba itse mosebetsi o ene ile mosebetsi e re non ro yetsa gore bona ka mona o teacher
ka mona o ithuta temo ka mona o ithuta o lokisa makoloi ka mona ba bang ba ne ba iswa mono ba ilo wa bona thuto na jalo ko fa rena ho no tsama jwa hodima re ne rutwa bo religious education re rutwa bo ntse sakang empa ho no ho ina le dintho tsa mesebetsi ya matso e re neng re rutwa ka nako eo jalo hona jwale ha dintho ntse di fetoa ya ba bana ba rona ba kgetha ha ke le phoso le tla re ntate Mtaung phoso ya ba bana ba rona ba balehela di subject tsena tse thata rona kana ka ne fitileng no sna mthemo tsa dumelletseng o re a itse mathematics ne retsa dipalo no sa itse maths ke mono le mangwena o tla etsa maths o no sa itse science re tsa dumella o etsa science hona le batho ba bang ba ileng ba shwa ba bolawa ke mmuso wa kgethollo hobane ba ne ba na le tsebo ya science mathematics no ne retsa dipalo ha o lwanwang ka bo 76 mo ke rona bana ba neng ba fuwe dibuka tsa Weskende ke rona bana ba neng ba fuwe dibuka tsa Geskiedenis ke rona bana ba neng ba etsa dibuka ka Afrikaans Meskite jag Joe Fabond Wag ek sal jou kry van jou sal net 'n bloedkol bly hier op my kamermuur deur jou gevloegste gonsery deur jou gebed en plaiery kon ek nie slap vir ure nie kana kweno o bobile o tsho o etsisa magwana o bo pardouf des mes my naam is Van der Merwe libitso la ka Van der Merwe re ne re etsa nthweo kana ko yeng wa tswa meskite ya gekeng meskite ke ngwa itse monwang ke ka o ne ke pardouf des mes daar gaan hy weer van jou sal net 'n bloedkol bly hier op my kamermuur re tsho jalo magwa a dutse mona ba re ano daar kom hy is the best hy is the best hy verstaan lo dit ala des mooi jy kan mo so ka Weskende kinto tse rona re neng re di lwantsha re banna re tla gona na e be tla re ha o ka ta o ntse tsa thotokiso ba my naam is Van der Merwe utla fa nna ke Mtaung jwale ona hono yona ntho nape ya nna jwale a bona ha ke bua ka tseng jwale le tsosa maqeba mo re tswante ne re sa dumella ho etsa maths re sa dumella ho etsa science wa polona re fervuti o ile a reng bana ba bona jwale ka bomadimabe le tla ntshwarela ha ba kgethi dithuto tse thata ba di tshaba maths and science ba o tshaba ke ne ke na le bana ba bang ke kwala nthwena bana baka ne re bitsitswe re lata bana ba bang ba ma student a rutehileng batla hopola ke nna neng a bua mo batjha ra fumana ho ina le bana ba entseng human resource re le mo re tshwere ma student ne ba le 3700 and something ra fumana human resource bana ba entse human resource ba feta ba palo ne ba skit ne ba sotla ka nqana ra fumana human resource ba le ka nqana o skit ra fumana ba bang ba entseng le bitsang ke sociology ke yeah ke yona sociology yeah ra fumana ba le ka nqanwe bana ba le ra ba fumana ba ne ba entse bongaka mo ba ne ba entse e mong re la mfumana ona tsa qwaqwane le ngaka e mong ra fumana a entse BSc e mong ba ne ba 3000 and mama bana ba ne ba entse science e rile ra ba fumana mo nka nna ka ba bitse ka motse mpa ke batho ba bitse bana ba le bararo fela e mong o na tswa Lesotho e mong le ra fumana ngwana bohlale hlale o na tswa Lesotho e ne le ngwana a entseng science a entse ntho tsena ka fela a bile a tlo kopa thuso mona a fumana scholarship se musang university e nngwe ka mona ka London ya bana ba le foka eno a tswang Lesotho bana ba le fofela ho bana ba over 3000 ho sna ya entseng ntho science
ba na le degree bana ba na le degree ko jwetsa nnete ya morena kaofela bona ba na le degree kaofela ba tshwere degree tse ba di tshwere empa hara bona only 4 ene na le science jwale bana ba rona thuto tsena tse thata tsena hona jwale ka menyetla leseng le na le ona ba di tshaba ha be ke bua hampe ke kopa tshwareng jwale ntate Motau o nana go mohlomong ke lona le baka la leqemile le phahameng la tlhoke ya mosebetsi mo leng hore re na le baithuti ba bangata hampe ba nang le dipurapere be leng hore hana vale tsena o bule ka hore pele ntwa ya lona ne le taba ya thuto hana vale tsena se rena le ba tshaba rutehileng ntate ba nang le dipurapere empa ba hloka mosebetsi na o nana taba ya kgetho ya bona ya dithuto tsa bona ba fihla university re e beya ka tsela ya senyesemane skills ga tsebo e haelang e hlokahalang naheng ya rona Afrika Borwa o nana mohlomong re di tlodisa mahlo ke lona lebaka la hore benyaneng re berena le baithuti ba bangata ba seng ba dutse hae ba hloka mesebetsi hana vale ngwana mme wa bua ntho e kgolo hampe ka di skills hona jwale thuto tse leng teng botsa batho ba rutang di university ke IT ke yona ntho ena ya science ke bana ba entseng ba di virologist una le ngwana re leng ra mfumana yana tswang dipolaseng tsa Kestele ke virologist ngwana eno o etsa tsona dikore ke bona bana ba fumana mosebetsi ha ba sokole le o sokola mosebetsi ho hang le ba bang ke ba sebetsana le di vaccine but ke hore bana ba jwalo o ya khona o ba kgetha hore mona tjena di engineer o ya khona o kgetha bana ba entseng engineering ya boemo bo hodimo ha o fika ka bana ba rona ba etshaba nthwena o buile ntho e kgolo ngwane sware ba bang ha ba fihlile mane matric wa tswa ke bana ba rona ba tsa fihlile matric ba bang ne ke le teacher I know ne ke sa ruti maths rona ma teacher ne ro balela maths ne re sa o tsebe a ke re sa dumellwa hore re rute maths o la ba ha kenywa ntho e bitswang functional maths a ke re wa itseba yo ha e sebetse functional maths a le fihla university ntse ho thoba tloa maths pure mathematics ho ba tloa pure mathematics ho ba tloa yona jwale ke sono bana ba rona ha bana foundation yani ya yona ina ya maths ha bana foundation yani ya science ha bana foundation yani ya ho ikemela ya nor bana ba rona ba ikemela hona jwale bana ba rona ba rutwa ke ntho tsa robotics the codings codings hane ke le Korea ka mona ka South Korea ke le ka bona ngwana wa lemo tsenne ne re mehloho mon gore 4 years a re kopanyetsa ntho tsa lona tsa bo dicode a etsa robot re mo shebile ngwana a kopanya ha re ba botsa ba ra bana sentse ba etsa ha rona ntse re thutumela ba re ba se ba ile ka yona ena so itse re fitla we mongwa 11 years 11 ba re no qhaqha cell phone ba re ena ye o qhaqha cell phone a ishebe hore na cell phone e tswang kae e entswe ka tsela efeng a kopanya Korea ne re maketsi re tswe ke thutwana ba iqadile kae ho tloa bana ba bona ba le banyane re ke o jwetse ka Turkey ha re le Turkey re tsamaile mona re le Turkey bana ba rona bana ba etsang bongaka bana ba maketsi ngwana wa Turkey ya etsang grade 5 ba beile stopo sa motho ha ke bui ka masapo ke bua ka stopo nama re bale ya rona re hedi tu ba bana ba straight stopo bana ba tshwere ntho stopo seno ana ba sentse se sa bola ke bana ba ithutelang bongaka bona o grade 5 bana re ba hlwaile bana e tlo ba di doctor ba 1 2 so ke khona ne ba le bo 24 hlaba stopo sena ka ntwena mone this is what qhaqha hlaba stopo sena ba re hlalosetsa bana ba rona ba pasitse matric re ba isitse mo ba le ithuta bongaka ha bona stopo ntsa o a saba empa ena wa grade 5 intake stopo sena o bapala ka tsona o tloa manaleng go tswa mona moriring jwale ka motho a hahlautseng ha kana ntate o di bone dintho tsena o bone mokgwa wa thuto dinaheng tsa matjhaba o nana ke eng ne ka etsa kwa Afrika Borwa o matlafatsa boleng ba thuto ya rona ba qala hona jwale ke bona ba tla hantle ka yona ntho ya robotics
ba tla ntle ka nthwena ya Coding. coding ya qala jwale e tla hantle tlo bona bana ba rona ba tla fumana mosebetsi o tla bona bana ba rona hona jwale ba tla fumana mosebetsi re na le bana ba bang ba entseng ena ya makoloi tsa koloi o tloa fatshe innovation ba tsentse ba le teng ba bangata ba rona ba ntseng ba ithutileng go ya ka ntle ka kwana e atla ntho khona e tlang nakong ya rona e ne ile o aha e le nako ya go lokisa dikolo gona jwa dikolo tsena di sa lokiswa ka tsela ya rona ya kgale o tshwere ha more e se kenywa mona motšhini o ijwetse gore mona koloi e na le bothata mona le mona le mona le mona le mane dintho di fetoile pele o tsamaya ntate Motaung ke batla go tla go engwe batlang e le thatanyana ya mmuso batjheng ha o sheba o bona mmuso wa rona o nketse batjha hlohong haholo ka dithuso hona le batjha ba bangata ba lekang ho iqalla dikgwebo o tla fumana hore mekgatlo ene e thusang batjha ka ditjhelete o tla fumana e thatafatsa tsela ya hore batjha bano ba fumane dithuso tseo tsa ditjhelete o tla fumana hore hona le batho ba bang ba tswang dinaheng tse ding ba ileng hore ba iqalla dikgwebo fela ba ntse ba sa latele molao wa kwano Afrika Borwa o fumane mmuso wa rona e ntse kare ha o ba bone empa maAfrika Borwa kapa batjha ba rona kwano o fumana ba thatafalletswa tsela ya hore kgwebo tsa bona di hole ke mmuso wa rona na ona na hore mmuso wa thusa ntleng ya ho thusa batjha kwa Afrika Borwa e re ke be nna ke no ya kwana le kwana red tape ngata red tape o thuseng bana ba rona ke gona ba batlang go qana gona jwale ka ba thusa go no le e kana go mmusong ka 5 months o sa patale motho na go mmusong ka selemo o die kgwebo ya motho wona mmuso ona ewe kgwebo ya motho pufats go bane motho a sa patale go bo holwane rona bothuso Motaung re motho eno ha patalwe hona le batho ba kgwebo tsa bona di kwetsweng ka jenena ba mmusong ba ka ba patala ona batho ba bang kgwebo tsa bona ka jeno ha di sa leo ba ile ba sokola fumana di payment tsa bona e mong fumana payment ka morale motsene ka go di ya dikgwebo ntho tseo di awa dikgwebo pufatse ka baka la mmuso go se patale go bua selemo le selemo patalang within 30 days ba bona jwale hona le mo ba bang ba le ka government tse ding di a le ka provincial government hore di patale ka nako e khutshwane empa ba bang batho ba le anka bulela mo re batho ba bue ba tla o jwetsa re ke wile o bua ntho e kgolo mmuso wa rona o lokela lokisa taba ya payment ya di business or business tsa batho di sketsawa number 2 o lokela ho lokisa taba ya o potlakisa gore ha motjha a tlile a le ka innovation ya hae a tlile a tlo ba bontsha ntho itse motjha eno a thuswe ka potlako mme hape a ba fuwe le training e nepahetseng a kgone ho ya pele number 3 ntho engwe hape tlamehileng gore e tle etsuwe haholo go lokela gore dikolong mo bana ba kenang teng ba tle ba rutwe ka business ona dikolong mane ba rutwe ka business e tsamaya tjena le tjena ba rutwe ka tax gore ha o le moahi wana o lokela gore o patale lekgetho ba rutwe ka o patalwa ha di services mo re phelang teng gore ngwana ka metsi wa patala bana batho ba sebetsang metsing tshwantse ba fumane ngwana ka motlakase wa o patala gobane le batho ba sebetsa dintho tseno kaofela empa ntho o mputseng yona ngwana mmuso o a leka ke tla tsho jwalo wa leka hona jwale empa batjha ba bangata ha ba ifumane thuso yeno go ya ka moo batjha ba rona ba tlamehile ba ifumane ka teng holo ba batho ba batso kwano Afrika Borwa jwale ntlheng eo o hlalositse taba ya hore hona le di-red tapes tse ngata ha se contradiction ho tswa ho mmuso hobane kona o tlwetse o etse ho kgoeletso ya hore batjha iqalleng dikgwebo batjha a ko le sebolleng boikapelo ba lona ba leng hore batjha ba bangata na ba le tjena ba lla ka taba ya hore ha o fihla di-institution ntse ho tswa fela hore na o tseba mang ha o sena motho o mo tsebang ka kenang ka yena la ka ba le mohopolo ofe kapa ofe wa kgwebo ha ona hore o ka fumana thuso wa tswa ke reng kana go tsohle bophelong bao bring a purple cow tlole ntho e so ka yetse gore e bonwa a purple cow ba ne he khomu ye peres e ba soka ba tlole ntho e ba soka ba e bona wa bona ha o tlile le ntho e ba soka e tla etsa re batho ba e batla ya bona ntho engwe ya kgwebo keng gore o be le kgwebo tshwantse o tsebe o solve mathata e re ke iphete ntho kgwebo ya hao tshwantse be a solution bothateng bo re na le mbona
ho na le batjha ba bang hona jwale ka nako tsena tsa bo COVID ba re kgona ho etsa dintho tse etsang hore test di tsamaye ka pele o tla ka dintho tse ding tse tla etsa hore batho ntho ya ha o etsang ba e batle a go ropola nna ke ne ke tlika mo ka power mix ntho e batho ba neng ba e batla ba batla ho ja ba ka kaofela gore it was a purple cow ntho eneng e kentse dintho kaofela e kentse dintho ka gore ke etsa mohlala ka nna ka pelenyana hore o tle ka ntho e batho ba tlang ho e batla e batho ba tla ilelekisa e mo di phone di tlalla bosiu kaofela hore ntho e itseng re a e batla o gore o ska tla ka ntho fela mang le mang a ka nnang a etsa o tla ka ntho e soka bona re dutse le motho ke yona pela ka mokio ke yona pela ka re dutse le Thabile re Thabile hona jwale tshwantse o sana le buka ya hae mme ka tsebo yana le yona ena le ya dithotokiso a kaofela o lokela hore ha a fihla mane bo mmuso mane mo ba shebaneng le tsona tsa botjhaba eng kaofela bonono ntho tse kaofela ba mathele yena ba mo fe tšhelete a publish buka hae a etseng a ntseng ke ntho tse ba tlameng o di etsa number 2 ke musicing ke a llanna mmuso mehlena ke a bua batjha ba rona mminong mona ha ba tshehetswe ya ka mo ba tlameang o tshehetswa ka teng mmusong tshwantse ba tshehetswe le hona bononong art hona le bana ba tsebang ho betla fela le bona le kena mo kara SABC ha le kena monyako mo ho ile a kotswa batho re batle ba etse atino ba draw ba etse bana ba rona atino ha qeta ho draw re rekile mona ka 2000 rand o fella mo ha ona ba khotla art le yona yetsa tšhelete ke ntho tseo bana ba rona ba lokelang ho thusa ka yona mminong e re ketle mo ngwana ya binang ha tshetswe haholo le rona mo radio station ga re ba bapala we don't play them ha re bapala le rona mona le rona radio stationing ha re bapala le mmino wa dinoto o bana mananeo mmino wa dinoto o hla fela in a special program mmino wa jazz o hlaka fela in a special program bana ba rona ha ba o tlaile ba utlwe ro bapala the whole day le rona ka rona re lokela hore le a tseba hore nthonya mmino a tinyeo ya mmino mo bana ba rona ba na le ba ka fumana ntho itseng bana ba bapala di violin markation ba ruta ba bapala di violin wa bapala mmino violin radio station mo ba bapala mmino di violin o tla o thola ka di stationing tsena tse tshwerweng ke ba basweu mofuta ono wa mmino mme o bapalwa ke bomang ke bana ba rona o thibo jwale ka bua ntho ngwa ba ntsheba hantle jwale ko ha go botsa lwana le ke bua nnete ke bua nnete hona jwale bana ba tsebana le mmino ngwana hao ha tseba ho bina a tswa sekolong bana mane mo ba kenang teng bana ba makgowa ba bapala no Apa na orchestra nda ra o bapala mo ba ro bapala hona le mmino mongwe ona wa fusion wa bona fusion ra e bapala mo kise ha re se re phethela re Thabile le wena Soski way forward re so tharollo ke eng as a young person ke nana re tlamile go khutlele drawing board a me ke dintho tse ngata holo tse leng hore o fitlela hana vale jena di se di tswile motjeng ke nana gore mogwa o mo mfela hore re ka khutlela motjeng a bona re ka khutlela drawing board mo leng hore re etsa puisano ditherisano e be tlwaelo ke nana e kala hana mo hobane ha e kale ka mothale mo wa bona ha re ka re nka setšhaba gore le sona se jare boikarabelo botswadi a jare boikarabelo mo tshalo wena o jare boikarabelo kereke mmuso gore ka o fela re tseba gore ha ona ya supanang ka monwana empa boikarabelo ke ba motho e mong le e mong e leng hore ha ntho e etsahala re supa ka monwana ba re sa e supi fela re ke nyeo ke potso e nngwe ke butsitseng maobane ho nna ke le ka re e ka re ka khutlela morao nthong e ke ne ke bua ka yona ya malapa re ke be ra lokisa setšhaba malapa
a sa loka. Dihloho tsa malapa di le siko di sa ruti lelapa hore ho thwe ntate ke hloho. Ha ke nane Modimo a entse phoso ka ho beha ntate le hloho, hoba ke motho a tsebang ho eletsa, ke motho a tsebang ho sireletsa. Motho wa mme o na le karolo ya hae le yena e bapalang e kekebeng ya bapalwa ke ntate. Jwale re tshwantse re kgutlele moo e leng hore malapa a rona pele jwalo ka batho ba batsho a loke, re ratane, re jarane, re be ntho e lengwe. Ha re kopane re tseba hore le ha re lapile kaofela, re a ratana, ha ke tlo tsheya ka wena, ha ke tlo re ke nka nthwena e ke e phelang ka haka ke isa ho moaisane, ke a mo ruta moaisane le yena e phele, e tsamaye e be jwalo e le ntho e tshwaetsanang. Ha re tshwaetsane ka yona re le batho ba batsho kaofela ho tloha malapeng, re tlo kgona hore re le setjhaba re jarane. Ha ke bona hore mohlomong sebakeng se itseng moo ke dulang teng ho na le bana ba hlopheileng ba sokolang, ke a tseba hore nkekebe ka thabela ho robala ke sa ja, mme ha re kopanye mane re lo fepa, re thuse mane. Motho ke motho ka batho. Mosotho o mosotho e mong kore o motho e mong ka ba bang, matso a hlatswana, re ditho tsa ba bang ho ba bang, empa ha ka tlung ka lapeng ntho eo e sa bontshahale, o sa e bone, o sa e phele, o kekebe wa etsa mothong e mong. Ha re qale pele ka ho ithata, ha ke ithata ntho e nngwe le nngwe nkekebeng ka o etsa yona, nkekebeng ka iketsa yona, kapa ka thaba ha ke etswa, nkekebe ka o etsa yona. Ke tshwantse ke qale moo, ke rata ngwaneso, ha nkekebe ka motloella a lape, ke rata motswadi wa ka, nkekebe ka motlontlolla, ke tlo mo hlompha. Ho bolelang hore le ha ke bona motswadi e mong ka ntle e se motswadi wa ka, ke tlo mo tshwara jwalo ka eka ke mme wa ka ya ntswetseng, hore na bana ba hae bona ba mo tshwere ka tsela e jwang, ho nna ke motswadi wa ka. E sentse mo fa ntho eno motswadi o le nao, ngwane wa nkgathalla tje ke eng, le yena o tlo ruta ngwana hae hore ngwanaka tsela ke ena, a mo hopotse. Jwale ke nahana re tshwanetse re kgutlele fatshe mono, ene re le batswadi nthong ya thuto ha o tluwa, ha se batho kaofela ba tlo yang thutong tse phahameng ba tlo fumanang di-qualification e be ba atleha ka tsona. Ho hang ke le tje ke tswa sekolong, empa ntho e ke e entseng sekolong ha se yona e tlo mphidisang. Ho na le ke etse mohlala ka ngwaneso wa Fejana. Ngwaneso ke qadile ana le dilemo tse 3, a bula remote, ho sena motho a itseng le thoyana, a e lokisa e senyeile, a bule phone, cell phone e lokuweng, a unlock, ha tsebe le ho bua hantle. Ha o mmotsa o entse jwang, ke entse tjena, ke entse tjena, ha hona motho a mo rutileng. Jwale be re mo nka re mo isa sekolong re lo mo ruta khupi, ke mo ruta khupi, o ra etseng ka khupi. Hle re qale hona bonyaneng bo a hlatsamaye ka yona, ho la fihla mo e leng hore o re ha batle sekolo bane o batla ho etsa nthwena, ha le sekolong o tatela ho khuya lapeng a lo etsa nthwena. Batho ba tlisa di cell phone wa di lokisa, o tatela ntho e mo fa tjhelete a le monyane. Hona le batho ba tlo phidiswang ke ntho e Modimo a e beileng bokgoni, ha e hloke le hore o yele sekolong ha ile ntho o e fuweng. Ha ke bolele hore sekolo se phoso, ha o ya sekolong o e matlafatse, o ntlafatse nthwena ya hao, o be le tsebo e fetisang eo. Fela hona le batho ba sa tlo phidiswang ke thuto, ba bang ba tlo phidiswa ke talente, ke ho bina, ba bang ke ho aha, ho anetse ha ile ntho e ratwang ko wena. Ho ena le hore ke kgothalletse ngwana ka hore tsamaya o lo etsa teaching ka polo ba ngaka, o phela mo. Hona le batho ba phelang ka kgatello ya maikutlo, kore ke etsa nthwena hobane ho itswe ke yona e tlo mphang tjhelete. Fela ha ke a thaba, bosiu ke nwa dipidisi ke batla ho ipolaya, ha ke a thaba ke le motjha hobane ne ke lelekiswa ho thwe ke lelekise tjhelete. Qetellong ha wa kgotsofala, o ipolaile ko wena wo. Batho ba ntse ba re o na imetswe, empa ba ne ba le siko ba o bolella hore etsa ntho e ratwang ko wena. Jwale ke nahana hore le education system ya rona e tshwantse e ke e fetowe, ka nnete e fetowe ho tloha foundation phasing moo. Jwalo ka ke etsa mohlala ka ngwaneso, motho a lemo tse 3 ha o mo isa o tshwantse o lo mo emela a be dilemo tse 7. Ke hona o tlo qalang ho mo ruta a e hlo mo qale ka nthwena. Motswadi o hlokometse hore ngwana ka o bohlale ka nthong ena, ngwana ka o rata ho bapala harp, o rata ho bapala keyboard, ene o o etsa ka makgethe le bokgabane ntwe mo kgothalletse jwalo ka motswadi. Hona le batswadi ba bang batla ho hatellang, batswadi ka re le bona ba ka ema a re ngwana ka ntwe ha hona mo itloisang teng, ha hona mo itloisang teng, o etsa dithotokiso. Ke mang a tummeng yo mo tsebang a nang le tjhelete a etsang dithotokiso? Ha o tsebe mohlomong ngwana ha o ke ena motho wa pele a tlo etsang tjhelete ka thotokiso. E kare batswadi ba rona ho sa kgathalletse hore na o bona le sokola ho le o kae, o mo lakalletsa ngwanaka ke tatetse o be le tjhelete o kgone ho bana le bohaha o ikemele. Ngwanaka fela ke kopa ho sala morao, mme ya ka o ne a ntshetsa a so ka mpona
le kalaneng ke actor ke motho a actang mme ka ona ntshetsa a so ka mpona ke tsamaya a sokola re ya Joburg re ya di auditioning a re ngwana ha ke so bone fela ka moggo ke utlwang batho ba bua ebile ke na le tsheseho ya ho bona ka tsatsi le leng ke tlo tshehetsa a so ka mpona e ka re batswadi ba bang bongata haholo ba batho ba batso ba ka tshwara bana ba bona jwalo ke ka hona ke re ntwe ngwe le ngwe tlo qala ka lapeng ha e sa loke ka lapeng ha ona molemo re re lo lwana ka ntle re tla ya re lo etsa toitoi ka ntle re lo etse toitoi ha ke khutlela ka tlung mme wa ka hantsietse molemo wa yona ko ha ntse ona na thothokiso re kwallang ka yona ne ke re lena ke kwale ka leo fela le reng motho le motho o na le tsheseo ya se ya batlang go ba sona passion mme ha re ke ra hlokomela ra nosetsa methapo eo ya passion eo lerato leo la motho a nang le lona re ka bona ntho tse ngata di fetoha le buile ntlha bohlokwa haholo ha le bua ka hore batho ba bangata ba qeteletse ba ya mosebetsing hona a se batho ke di-percent tse mmalwa tsa batho ba phelang ka seo ba se ratang gore ba etsang bophelo ka ntho e ba e ratang e ba nang le tsheseo ya yona se batho ba bangata mme ke nngwe ya dintho tse ke nahanang gore di a re ferekanya re le batjha kgolong ya rona mesebetsing dikolong ba bang o iphumana o entse 3 years ya ntho sa e rateng o phaphama selemong sa bone so sentse le motse tharo o kena sekolo o ithuta nthwena o tlo hlokomela ra se nna motho enwa nna hantle ke kwana wa fumana so ha re ke ra nosetsa fate seo sa passion ha re ntse re le batjha re hola engwe ya dintho e ke nanang ke kwala ka yona ya bohlokwa ke dipuisano so se ke buile ka dithirisa platform e tshwanang le ne re bileng le yona ka jeno ke nana hore ke engwe ya ditholwana tse molemo haholo hore re bueng mehlaena e se ka ba ntho e etsetswang June 16 fela mo tla thu batjha re ke re fumaneng monyetla hore mohlomong Talk Friday mo re kopanang la bohlano re social media ena re sebedisetse hore Talk Friday ya rona re kopanang re bueng re haseng di social media e ka fetola bophelo ba motho a le mong ka ntle ka mana re tswa malapeng a sa fapaneng re na le diphephetso tse sa tshwaneng re tswa re hateleile ka o se tshwane mohlomong dithoko tsena kapa dipuisano tsena tse re ka dulang re di tshwara mehlaena di-platformong tse fapaneng di ka fetola le ho thusa bophelo ba motho a le mong ka ntle ka mana mme ha o hloka le hore re bue ka diphephetso fela wa tseba pale ya motho a le mong fela ya hore o fihlelletse ntho e itseng e ka kgothatsa motho e mong e leng hore o sa lahletse toulo hore nna ke kgolo nthona ke tla kgona o e fihlella ha se ka mehla meleng hore ha re bua re tlamehile re bue ka taba ya hore diphephetso re bentse re lla mehlena yes diphephetso di teng empa hona le ba leng hore ba kgonne hore ba ka di hlola pale eo ya motho a le mong e ka etsa phapang ho batho ba bangata hampe hore alright motho ena ke yena o e kgonne ho bolela hore le nna nka e kgona over to you madam yeah okay thothokiso ene ke tlo etsa ke ngotse matsatsinyana a fitileng a mmalwa ke hlokomela hore bongata ba batho ba batjha ba bang ba tena ba sa atlehi ba sa fihlelle ditoro tsa bona ka taba ya ho inyatsa o inyatsa ka lebaka la mo tswang teng o inyatsa ka taba ya lebaka la tsela e hotseng ka yona o inyatsa le ka taba ya mantswe a bohloko batho ba buang ho wena e be sa le a o hatelletse fatshe o sita o tswela pele le ha menyetla e hlaya le mati le butswi o tshaba o kena hobane ho itswe o kekebe wa khona jwale thothokiso ena ke e susumeditswe ke ntho ena ya hore e ka re ka tloellang ho inyatsa hoba ke ne ke le o mong wa batho ba ne ba inyatsa le nna ke bona ke se motle ke bona ke sa tshwane le ko hlaella bo TV jwalo empa ke tseba ke na le tsheseo ya ho ya moo fela TV ngo hlaya batho ba batle ene ha ona motho ana go wena o motle re thabile ngwana ka kapo o ka kgona jwale thothokiso ena e haufi le pelo ka holo ke rata batho be soka pelo ka kaofela e bolella lebitso la yena ke tlohella ho inyatsa Jesu horata yena hoya horata lentwilai lo jetsa jalo tlohella ho inyatsa
ha o tsebe o ngwana boreneng. Haeba o sa tsebe nkadime tsebe, dula fatshe moo o qhanolle, o thole, o mamele, ke o fahlolle, taba ena ke qaqolle, ke sarolle, ke manolle, ke be ke rarolle. Pele ke wela ditabeng, ya itseng o se katana hoba o sokola, o dula o lla, o kolla ntsihanong ke mang? Ha batho ba nka monyetla ba bapala ka pelo ya hao e lokileng, e hlwekileng, e senang mano, ba roba tseo ba di entseng dikano, ya itseng ke hobane o le madimabe ebile o le sethoto ke mang? Ya itseng ho wena ha ho sana thuso ho leka hoba o se o tsofetse ke mang? Hona ke sekwaelo sa pitsa e feng? Ke mang ya itseng katleho ya hao e itshetleile hodima dilemo tsa hao kapa e tlangwelletswe lelokong le tswang ho lona? Wa seke wa ikgella fatshe le kgale. Mamela mona, ha wa tlela lefatshe mona ho tlatlatsa sebaka, le ha ile moo o bona eka ho jwalo, le ha o ka ba wa tswa lelokong la bafutsana, ha o se katana ebile leeto la bontatao moholo ha se la hao, madi a bona a phalla ho wena, empa o kekebe wa sotleha ho isa lefung jwalo ka bona. Tlohella ho ikgella fatshe. Jwale ntumelle ke o tsebise ka botjha hore na ke wena mang, le haile mona eka lefatshe le o otlile, metswalle e o lahlile, baratua ba o siile, eka ha o sana letho la hao le tla hlola le loka, o ntse o le morena le moprista, mojalefa mmoho le Kreste, le ha o utlwa o fokola moo o hatileng teng jwang botshaba ho mela, baloi ba thotomela, manyeloi a o binela, ha o feta dimela di a o khumamela, di a dumela hore madi a hao ke a borena, o tlisisa, o rekilwe ka theko e boima, e fetang gauta le silifera, o rekilwe ka madi a konyana ya modimo e senang molato, wena wa mphato. Tlohella ho ikgella fatshe, lena lefatshe ke la ntatao, hata butle ikgantshe ka seo o leng sona, qosha o itsoke jwalo ka pikoko ha e kgaba ka masiba, hoba ha o feta ho tjhadidiba, banna ba rola dikatiba, basadi ba hlaba mididietsane, athe tshentsenyane e hoa ka masesanyane mantswe ipatla ho ba pela hao jwalo ka haeka o tshwere di mona mone ntho tse monate. Tlohella ho inyatsa, o ngwana modimo, hloho ha e shebele hodimo, o tlohelle ho tsamaya o itahlela eka o modisana a tswa ho kwalla dikgomo sakeng, hantle o kene keng, utlwa ha ba o etsa hampe ho tshwana le ha ba kgohla modimo ka monwana ka lihlong, etswe o thaka ya lihlo la hae, yena ya boulelang ka wena. Tlohella ho inyatsa, le ha e ka ya dieha, katleho ya hao ya tla, modimo o hlohonolofaditse tsa hao di atla, o hloho e seng mohatla, ke re le ha o fokola o se natla, phahamisa mahetla, o inamolle hloho, o otlolle matsoho, o tle o seke wa dia wa hao moqhaka, etswe ha o moqhaka. Ke re tlohella ho inyatsa, tlohella ho ikgella fatshe, tlohella ho ipeya sekaleng se le seng le thaka tsa hao, katleho ya bona ha se taba ya hao, ebile ha o di tlhodisanong le motho, leo ke la hao o le mong lebelo, mme tlholo yona o tlo e bona, maemo a dumela a sa dumele, ha fela o sa inehele o sa tele, ema o lwanele toro tsa hao, tlohella ho itshela ka dikgapa ka baka la a batho mahlapa, hlapa o sebeletse toro eo, hore na ho thata wa nyahama o fellwa ke matla, ke hona ha ile hantle. Mosotho re dintho ha di senyeha ke hona ha di loka, le jwale ho tlo loka, hoba o ka etsa tsohle ka Kreste ya o neileng matla senatla. Tlohella ho inyatsa.